Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртысь клубез ужаны ӧнерчизы ӧвӧлтэмен куать ар талэсь азьло пытсазы. Гуртын шал-шал луиз, верало улӥсьёс. Та клубез ведь мынам дядяе пуктӥз вал, прораб нимаське ни со али. Мынам сюлмы прямо вӧсь луэ. Ведь соос уйзэс кӧлатэк, бертатэк, кӧласа, бигерын ужазы ведь. Нюлэс дасязы татчы клуб пуктон понна. Та клуб усьтӥськиз 76 арын, мынам соку пинал дыры. Кыӵе шумпотон вал ук со. Сомында арганчи, сомында эктӥськом вал ӵукнаозь, ум но жадиське вал ук ми. Татын номыр ӧй вал, куать ар пытсаськемын бере вал, ведь татын пильылэмын вал нюкноос но, тӥрлыкез но номыр ӧй вал ини. Нина Тарасова Алнаш ёросысь Шадрасак-Кибья гуртын вордӥськемын но будэмын. 2020-тӥ арын, пандемия вакытэ, кибашлы нылкышно Ижкарысь берен вордскем гуртаз улыны выжиз. Улӥсез Шадрасак-Кибьяын трос ӧвӧл ке но, татын ог 45 корка, люкаськыны гуртоослы инты кулэ. Соку Нина Тарасова кибьяосты малпанэн кенжытӥз: куашкам клубез улӟытоно. Да, котькуд бертакы татын сюлэм оломар луыса кошке вал ини. Центр быре, сыӵе здание ямсыз адӟиське. Соин ик туж сюлэм висе вал ни. А кин выроз, мар кароз, а ведь, потому что пиналъёс кошкемын городэ, кин райцентре кошкемын. И вот одӥг пол субботник лэсьтӥм, кык пол субботник лэсьтӥм, как раз инициативное бюджетирование потӥз. Инициативное бюджетирование ӵектосэ кибьяос кылем арын пыриськизы, уксё люкаса клубзэс выльдӥзы, липетсэ лэсьтӥзы, укноос пуктӥзы, тыл, ву кыскизы, шуныт пыртӥзы. Уксёен юрттэт келязы Шадрасак-Кибья гуртын азьвыл аръёсы улэмъёс но, ужазы дэмен, быдэс гуртэн. Сюй туптан потай мон, буяськын потай. Туртэм, Нина, туртэ, милемыз кенжытэ. Мылкыдысь потӥськом татчы. Огенымы, огмы адӟиськиськом, вераськиськом, пинал дырмес тодамы вайиськом, кырӟаса пукиськом, тӥни озьы шулдыръяськиськом. Гуртоос клубазы табере ӵем люкасько, пӧртэм ужрадъёс ортчыто. Выль арез но быдэс гуртэн та юртын пумитазы. Но уг тырмы арганчизы, али крезьгуро инструментэн шудыны быгатӥсь ӧнерчиез утчало. Азьпала мукет но малпанъёссы трос: гужем юртсэс кенерен котыртыны, этнотуризмез азинтыны малпало. Кибьяос соос мукет адямиос со. Соослэн быремын ӧвӧл ай, со гуртсэс яратонзы, ӟечезлы осконзы, вемеен ужан вунэтэмын ӧвӧл ай. Соин ик гурт калыкен ваньмыз лэсьтӥське. Оген та дунне вылын номыр ӧд лэсьты. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». С улыбкой, с улыбкой.